Комиын кыпыда восьтісны мотосезон. Кузь тӧв бӧрын кӧрт вӧвъясӧн ветлысьяс бара на петісны карса туйяс вылӧ. Накӧд аддзысьліс миян снимайтан котыр. Байкеръяслы сезон восьтӧм абу сӧмын мотоцикл вылӧ пуксьӧм, а медводз ёртъяслӧн паныдасьӧм. Ӧд во чӧж унджыкыс эз аддзысьлыны. Воисны став республика пасьталаысь, весиг Воркутаысь. Техникасӧ вайисны юркарӧ поездӧн. Вот в таком формате мы решили собраться со всеми друзьями, с мотоциклистами. Ми шуим чукӧртчыны ӧні, мед ӧта-мӧднымӧс аддзыны. Тӧвбыдӧн эг паныдасьлӧй, а машинаӧн ветлысьясӧс кӧсъям ӧлӧдны. Бура видзӧдӧй зеркалаясӧ, ми уличаяс вылӧ петім. Сезоныс нюжалас майсянь сентябрӧдз. Та кадӧн байкеръяс мӧвпалӧны ветлыны республикаті да орчча регионъясӧдз воӧдчыны. С юности с братом каталась на мотоцикле, это из детства. Ме ичӧтсянь ветла мотоциклӧн, вок велӧдіс. Медводдзасӧ ньӧби 30 во сайын. Аслым нин, Минск вылӧ шусьӧ. Весиг удж вылӧ сійӧн ветлі. Байкеръяскӧд ӧттшӧтш петісны уличаяс вылӧ и спортсменъяс. Найӧ ордйысьӧны, рочӧн кӧ, мотоджимханын. Тайӧ ыджыд ӧдӧн мотоциклӧн фигурнӧя веськӧдлӧм. Все фигуры взяты со стандартной сдачи экзаменов на водительское удостоверение категории А, то есть на мотоцикле. Став заданиеыс босьтӧма водительскӧй удостоверение вылӧ сдайтан экзаменысь. Быдӧнлӧн эм татшӧм правоыс. Сідзкӧ и заданиеясыс налы тӧдсаӧсь. Миян байкеръяс петкӧдчылӧны уна ордйысьӧмын, мый котыртлӧны Россияса регионъясын. Комиын татшӧм турниръяс эз на нуӧдлыны.